Bisa mo na. Gago. Yan. Yan po si Kenneth. Tignan niyo po yung lakad niya. Oh. Pang manong. B. Huy. Parang tangay. Kanyari may epilepsy ka, bilis. Bilis. Totoo. Totoo. Ma, hawak. Hawak mo, ma. Hawak mo, ma. Hawak. Hawak mo dito. Mahawak po, kuya. Ese, kawawa naman. Tapos, laga po. Sabi mo, doktor, doon. Bilis. Mamaya balik ka dito ulit. Bilis. Jeep ka. Sabi mo, doktor. Sabi mo, doktor. Ang sasabihin ko. Sabi, bibi. Kuya, labas na ako bili na. Tapos, inamaw tubig. Sabi. Bilis, doktor. Jeep ka na. Bilis, alis ka na. Ma.